Ci neukalon. Lakèe meu'ah. Awak Aceh jameun hebat-hebat. Itanyong lom bak lôn, "Junaidi dari Aceh ya?" "Iya." "Orang Aceh hafal Quran semua ya?" "Iya." Tamat SD udah 10 juz hafal Quran. Tamat SMP 20 juz, tamat SMA 30 juz. Kupeue ngon awak nyan? Meunyoe jak keunoe udri leukit, ka tuha jih baca Quran. Payah tapeumulia Aceh. Aceh nyoe tinggal. Ureueng Aceh hebat-hebat, aneuk muda Aceh hebat-hebat. Mak, Gus Dur jameun na pernah ipeugah, "Saya nabinya orang Aceh." Na teuingat jameun? Gus Dur na pernah ikheun, "Saya nabinya orang Aceh." Beungèh aneuk-aneuk muda Aceh tu, na nyang mat parang. Aci Gus Dur nyang ijak Aceh, kupak kata kuwai. Jak peugah-peugah droe nabi. Nyan nyang kheun nyan tok, nyang hana seumayang tu. Awak Aceh nyang bèk tayue seumayang, meunyoe bela keu agama neubeue isa. Awak Aceh paleng raya peugah mulod. Nyoe bunoe nyan sibuk peugah mulod dari beungoh sampai seupôt, lo, lo, ta, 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 ta. Nyang penting mulod teungku. Buat mulod, buat mulod, oke, mulod, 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 mulod. Khanduri, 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 mulod, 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 mulod. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ayak kah seumayang, cek boh, ayak seumayang, ayak kah. Meunyoe seumayang ka hana roh, teungku, meunyoe bak peugah mulod, neubeue isa. Tapi hana upu. Nyang penting awak-awak peugah mulod nyan, tameulakèe singoh beuitem seumbah. Ni, alhamdulillah, mak lakoe droe na tari. Hana jujur sagai ke? Mak beuikhlas jaweueb, lakoe droe na tari. Meuri susu hana ikhlas. Lakoe lôn itam teungku, alhamdulillah. Lakoe lôn boneng teungku, alhamdulillah. Lakoe lôn kribo teungku, alhamdulillah. Lakoe lôn teungku cit hana jeulaih sagai lôn, cit hawa cit lagèe droe teungku lakoe teungku. Nyan lagèe lakoe lôn cit hayeu takalon piléh teungku. Kiban teungku, bersyukur kepada Allah, la azidannakum, orang bersyukur akan ditambah nikmat oleh Allah Subhanahu wa Taala. Neu adi Allah teungku. Allah hana geubri bahagia bak ureueng kaya. Na kadang-kadang di rumoh geudong geuduek suami istri teungku. Makanan meuputa-puta ikeue teungku. Dumpeue na teungku. Ci neukalon. Si manok na, si iték na, si kaméng na, si leumo na. Dumpeue na meuputa-puta makanan. Tapi watèe geupajoh bu dua teungku, peurumoh meukeureu'op, lakoe-lakoe meukeureu'op, hana peugah-peugah haba dua teungku. Makanan iték yang dimakan terasa duri masuk ke dalam perut. Neu ureueng kaya. Ureueng gasien teungku hana sapeue na pih. Si manok hana, eungkôt hana, dumpeue hana. Nyang na gobnyan sagai eungkôt masen ngon asam boh limeng. Cok pajoh teungku, itreun asam boh limeng keunoe, geucok geulih deungon geulih. Neu teungku, bersyukur kepada Allah. Allah hana geubri bahagia keu ureueng kaya, tapi Allah neubri bahagia keu ureueng nyang maka phon, lôn harab keu ureueng Drien Leukit. Tanyoe mandum nyang na di gampông nyoe, beuleu-leu bersyukur kepada Allah. Alhamdulillah, nak berkah udép geutanyoe. Mak, hinoe jak u blang peue jak u glé? Deungoe keunoe. Na nyang jak u glé? U blang mandum. Gèt hasil blang tanyoe. Jameun ngon jinoe soe gèt? Ureueng jameun ngon blang mak pakon ék geupeugöt rumoh. Ureueng jameun ngon blang aneuk tujoh droe, lapan droe ék geupeujak sikula. Ureueng jinoe lakèe meu'ah, kadang-kadang watèe geujak u blang, singoh hana mampu pajoh lé. Peue treuk nyang kureueng teungku bak jak u blang tanyoe? Nyang jak u blang uroe nyoe kurang hanya satu, kurang berkah di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Geutanyoe nyang tapeubuet uroe nyoe teungku, beureukat hana lé. Aci neukalon mak-mak nèk tanyoe jameun geujak u blang. Lakèe meu'ah. Geusek teungku keudroe ngon parang. Geucok geubalek tanoh ngon cangkôi tu, neu ureueng jameun. Geucok ukèe kaméng, na teuingat seumula ngon ukèe kaméng? Geucok ukèe kaméng kareuna kreueh ie hana paih tu, kareuna gohlom na irigasi, ie ujeuen geuharab ngon ukèe kaméng geuseumula. Geuata ateueng keudroe geuh teungku, hana biaya mubeuôk droe geupeubuet jak u blang nyan. Watèe ka dara padé meunyoe bak kamoe geusie keubiri saboh, geusie kaméng saboh, khanduri dibuka aneuk yatim. Geumeulakèe bak Allah ngon khanduri nyan, "Ya Allah, beugèt padé, beujroh padé, ya Allah." Ci neukalon. Alheuh nyan teungku watèe ka nyan padé geukoh keu keumeukoh keudroe ngon sadeueb teungku. Hana lagèe uroe nyoe moto-moto keumeukoh. Nyan geukoh padé. Sam geukoh padé. Geucok padé geubeuet, geupeuduek lam lumpok tu. Geupeugöt lumpok. Abéh geupeugöt lumpok teungku, malam singoh ureueng inong geupeugöt kuah tuhè, geupeugöt beulukat, geupeugöt timphan, geupeugöt ie kupi, geupeugöt ie teh. Jak ureueng agam keudeh u blang, jak ceumeulhö ngon aki. Ha, teuingat, ngon aki ceumeulhö. Geumat kayèe dua krèk, geuceumeulhö. Lôn na rôh lôn. Beureukat aneuk padé hana jak ho laén lagi. Aneuk padé meunyoe tajak lam blang hana rhot meusineuk lagi. Beureukat jak u blang. Abéh jeuet keu aneuk padé Teungku, hana geupuwoe lé rumoh. Geucok padé nyan Teungku, ilikot ureuëng jameun, rumoh ureuëng jameun, teutap na krong Teungku. Lam krong geucok geupeuduek Teungku. Geucok lam krong, singoh geujak Nek Fatimah atau Nek Aisyah nyang pong, geujak peusijuek krong nyan Teungku. Lhée uroe sigoe minggu lheueh geupeusijuek, geucok padé boh umpang jak peubloe, keu ongkoh bayeue tanoh gob, keu ongkoh nyoe, keu ongkoh jéh, nyang laén sép keupajoh, rumoh-rumoh jeuet geupeugét pakon beureukat. Jinoe cit neukalon. Jak ngon moto, seumula ngon moto, keumeukoh ngon moto, neu watée keumeukoh moto bang, rhot aneuk padé dum bang. Cok meugila-gila inan lom. Alheuh nyan padé hantom iwoe rumoh lom. Padé hantom peunah keunong peusijuek. Lheueh keunong ngon moto, igeusé ju moto tronton, igeusé ju moto kul, igeusé ju moto Chevrolet, lam blang meutimang-timang, lam mugreb meutimang-timang aneuk padé, lam mugreb nyan meubloe aneuk padé. Hana lé beureukat. Jameun lakée meuáh bak kamoe na neuheun mak. Lakée meuáh lôn peugah. Bak kamoe pak na neuheun jameun. Lam neuheun putra Teungku, udeueng. Lam neuheun putra Teungku, muloh. Lam neuheun putra Teungku, macam eungkot nan Teungku. Dan ureuëng sép kaya-kaya ngon neuheun. Pakon ureuëng geubi beureukat lam neuheun jameun jinoe hana lé. Jinoe udeueng wat, udeueng wat mirah, eungkot-eungkot hana mangat, dumpu eungkot muloh, eungkot muloh hana asé. Pakon na asé ureuëng jameun? Teunyata bak seudeukah beureukat. Ureuëng jameun ban geupeurara udeueng, sép le udeueng. Watée panen geujok udeueng. Na ureuëng lewat geuhôi. Bang lah. Bang lah. Cok udeueng dua krek keupajoh bu. Ureuëng jameun. Teungoh panen eungkot muloh. Bang ma eh. Kacok eungkot dua boh kapuwoe rumoh kilée. Hana peue bang, malée. Ai kacok aju. Jeuet bang, dua boh jeuet. Lhée boh dua boh bang, dua boh dah meunoe malée. Kacok aju bang. Kacok tu. Hana Teungku. Maka jinoe Teungku pakon? Kureueng beureukat gara-gara nyan. Neukalon mak. Jinoe boh drien le nyang hana mamèh, beutôi peue han? Neukalon. Pakon boh drien jameun cukôp mangat-mangat. Bak kamoe jithée ngon boh drien buluh. Mungken di Takengon na boh drien Takengon. Mungken hinoe na boh drien nyang ithée. Jinoe Teungku, 10 boh boh drien, dua boh nyang mangat. Lapan boh Teungku hana mangat. Pakon? Ureuëng jameun watée geupanen boh drien Teungku, asai na ureuëng lewat, geujok keu ureuëng lewat. Ureuëng jameun meunyoe geupanen boh drien Teungku, hana pikeran geupeubloe boh drien. Nyang na pikeran, geujok keu ureuëng lingka rumoh ilée nyang icôm-com bée boh drien keudeh, keudeh dua boh, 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 dum ho dua boh. Leubeh bak nyan barô geubloe. Jinoe Teungku, itanyoe na bak drien di gampông 10 bak, teutangga tanyoe hantom iteumé rasa boh drien nyan. Gara-gara nyan geupeugadôh beureukat di Allah Subhanahu wa Taala. Ka lôn peugah meunan, cit kalon, beureukat hana lé di lam udeb jinoe. Udeb jameun mak tanyoe jameun ngon ayah tanyoe kok bahagia udeb tu. Nyan teutangga ngon tu. Jameun teuingat lôn, Teungku meubagi-bagi makanan. Ilôn kayém pajok-jok makanan keu gob. Meunyoe mak geutagun kuah pliek peue geukheun, "Junaidi, kacok siat kajok kuah pliek keu rumoh jih, keu kak jih." Cok jih jak jok kuah pliek keudeh. Kapreh inan, "Junaidi, jak woe keudeh Junaidi, singoh lôn intat keudroe neupluek nyoe." Hana geujok bak tanyoe, ka tapreh rumoh. Singoh cit ka na geutagun kuah leumak deh ka geujok bak tanyoe. Boh drien 10 boh, takheun bak ayah, "Le that goe boh drien ayah?" "Tabagi-bagi keu ureuëng lingka." Gobnyan dari geubloe phon ka keuneuk bagi-bagi keu ureuëng keuneuk meuseudeukah. Jinoe kon, geubloe boh drien peuet boh. Habéh ka pajoh keuneuk masam. Hana peue. Kajok teutangga di masam nyan. Nyang masam nyan jok teutangga di. Hana beureukat tanyoe lam udeb. Jameun Teungku lam keuluwarga. Mak tanyoe peubuet jameun. Jak u. Ayah tanyoe peubuet. Jak u. Na nyang ayah peugawée, jareueng kan? Ayah peugawée, mak peugawée. Ayah tanyoe hana le péng. Mak tanyoe hana le péng. Ayah lôn tamat SD, mak tamat SR, sekolah rakyat. Geureupu tateupue tanyoe. Tapi Teungku rumoh lheueh geupeugét aneuk cukôp le, ilôn saboh keuluwarga ku 11 Teungku. Maté lhée tinggai kureueng. Tiep ramé aneuk. Jinoe peugawée neugri, lakoe peugawée, peurumoh peugawée, aneuk padum boh? Lhée boh, dua boh. Pakon hana le that aneuk, ya ku gasien untuk nyan. Pre dah berdua ni. Ayah mak tanyoe Teungku sép le-le aneuk meunandum jeuet keu ureueng. Na ayah mak tanyoe watée geudiri aneuk jeuet keu bui tu. Uma ni lôn gasien aneuk han jeuet keu ureueng, dua boh jeuet keu bui, dua boh jeuet keu asée. Hana Teungku. Ureueng syiek tanyoe jameun Teungku beureukat. Nyan kalon. Ai, ayah, Jinoe droeneuh neujak beungoh malam gohlom trok ngon rumoh dua. Kadang-kadang 3 uroe 3 malam neujak keureuja. Beureukat meusapeue that. Ayah tanyoe jameun lakée meu'ah, geujak beungoh teutap poh 5 ka trok u rumoh. Tapi dumpeue na i rumoh. Pakon? Beureukat. Maka bersyukurlah kepada Allah. Syukur puncak daripada kesuksesan hidup. Ureuëng hana bersyukur, maka ureuëng nyan hantom sukses lam udeb gobnyan. Ka, mi, nyang keudua. Mak, nyang keudua janji Allah keu geutanyoe. Eunteuk bak ujong tapeugah mulod. Ilôn payah lôn siasat meunyoe peugah haba di Abdya nyoe. Pakon, lôn kalon peugah haba di Meulaboh, peugah haba Nagan Raya, peugah haba Abdya, peugah haba Aceh Selatan. Nyoe beda ngon peugah haba pat laén. Di ureuëng hinoe treb-treb peugah haba. Bak kamoe ideh di Aceh Utara, 2 jeuem ka kok treb padum. Kadang-kadang sijeuem seungoh ka yue treun teuh. Hinoe lôn kalon meunyoe kon 3 jeuem, hai, geutanyoe pih hai tapeugah haba lé. Baroesa Teungku, bék lôn peugah gampông. Baroesa ka beuklam, beuklam lôn hinoe toe. Uroe nyan, lôn jak uroe nyan. Neupatéh, lôn ceuramah bak saboh gampông di Abdya nyoe, gohlom trok kota Abdya nyoe, gohlom trok kota, kota peue nyoe? Blang Pidie. Ceuramah inan. Teungoh ceuramah Teungku, plak maté lampu. Lôn bayang laju, nyoe ka gadôh ureuëng maté lampu. 2 jeuem lôn peugah haba, 15 minét teuk karab 2 jeuem maté lampu Teungku. Plak maté lampu. Lôn pike nyoe ka gadôh ureuëng. Siteungoh jeuem barô udeb lampu Teungku, neupatéh Teungku, meusidroe hana geuwoe. Tak keucewa droe. Meudeh keu geuwoe keudeh. Geutanyoe meunyoe ka geuwoe ka teupabéh laju. Geukheun lam duri nang. Teungku, bék neuwoe Teungku. Teungku bék neutreun Teungku, kamoe meupreh Teungku sampoe udeb lampu. Apa meunya keudeh? Hana geuwoe-woe, meunyoe bak kamoe ideh daerah kamoe Teungku, plak maté lampu. 5 minét plak udeb, plak gadôh ureuëng. Di Abdya nyoe ngeuri that. Baroesa lôn jak dakwah bak teumpat nyan, watée woe Teungku, peue geukheun di ureuëng inan. Teungku, kamoe eunteuk keu Teungku na oleh-oleh. Nyan geukheun Teungku. Kamoe na oleh-oleh Teungku. Lam até lôn peue teuma oleh. Rupa jih geujok Teungku lhée boh keuranjang Teungku, boh kayée cukôp le-le. Kamoe lhée meujak lhée boh keuranjang peunoh moto likot. Nyan di gampông nyan Teungku, di Blang Pidie nyan. Malam nyoe lheueh kiban. Kon sabab nyoe sama-sama Abdya, sama-sama Blang Pidie, saboh adat Teungku. Ék mungken ideh na boh kayée inoe hana. Nyan teuk keuneuk kalon teuh putra na teuh. Putra na oleh-oleh teuh keuneuk jok. Oh mai, di Pak Sekdes ka susah, keu Pak Mi nyang geude kiban cerah kali. Nyoe sapeue tan nyoe. Ka hana peue, ka hana boh-boh laén, boh-boh pisang meunoe dalam jép kan. Nyan, mak, macam tajak bak dakwah. Ku mangat jak bak dakwah. Cukup mulia tajak bak dakwah. Ilôn watée lôn jak phon bunoe cukup bahagia. Watée lôn langkah di teumpat peujeumbô keudeh na ureueng inong kheun, "Hai, ku kantong Teungku." Na ureueng inong nyang kheun meunan. Idan nyoe watée neukheun meunan Teungku, bak raya that, deungoe beulakon maté nipoh. Nyoe Teungku, ureueng inong, nyan Teungku tawoe bak dakwah. Nyoe ié Teungku hantom tinggai Teungku. Tajak bak dakwah. Ilôn Teungku, ié Teungku lôn jieb eunteuk, 'et noe lôn jieb ié. Ka lôn peuduek, nyan cit ka na ureueng preh, peue geupreh. "Teungku, neubi ié keu lôn, keu lôn nak jieb ié nak beureukat, Teungku." Hana geupeu tanyoe beutôi. Jok, jieb Teungku. Peumuda, peumuda siat nyan hana ipeutrön panitia ka gadôh. Cit ka na ureueng cok. Nyan ban mulia jeuet keu ureueng malém, nyan ban mulia jeuet keu ureueng na ileumèe. Meunyoe sigri gawat lom Teungku, ban tatrön Teungku, nyan hai biwoe ilèe. Kai tagun di aneuk muda si kaméng likot. Kai tagun si kaméng. Watèe ka neuk woe pih keu Teungku bèk lé woe pih si kaméng lé Teungku. Nyoe ateueh takalon kiban keuadaan. Nyoe bèk sampai boh kayèe hana, si kaméng tan, sapeue tan, nyan cukôp hék teuh. Watèe ka neuk woe, kuwoe meunan-meunan, hana sapeue pih keujadian. Hai ka. Hai nyan bak gob, hana meucéh bak tanyoe, tapi meunyoe na leubèh göt. Jadi meunan. Nyang phôn tanyoe bersyukur keu Allah, Allah akan balah, Allah akan tamah daripada nikmat Allah. Nyang keudua, janji Allah. Lam surat Al-Baqarah ayat 152. "Fazkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun." Engkau ingat kepadaku, maka aku akan ingat kepadamu. Engkau menyebut aku, aku akan banyak menyebut dirimu. Maka tanyoe Teungku, meunyoe peureulèe Allah nak teuingat keupada geutanyoe, tanyoe beuleu-leu ingat keu Allah. Keu Allah. Tanyoe beutoe ngon Allah. Allah hantom geupeujiôh droe dari tanyoe, Teungku. Nyang na peujiôh droe, tanyoe dari Allah Subhanahu Wa Taala. Allah teutap, Teungku, hana geupeujiôh, Teungku. Maka ikheun di lagu, "Engkau dekat, aku dekat, engkau jauh, aku jauh." Tanyoe jiôh ngon Allah, maka Allah jiôh ngon geutanyoe. Tapi tapeutoe droe deungon Allah, Allah akan toe keupada geutanyoe. Ladôm ureuëng kheun meunoe, Teungku. "Teungku, pakon Allah hana adé sagai, Teungku? Keu lôn meugeukalon tan di Allah, Teungku. Dari jameun sampai jinoe udeb lôn lagée nyoe sabe, Teungku. Hana perubahan lam udeb lôn, Teungku. Dari jameun jak u blang sampai uroe nyoe mantong jak u blang, Teungku. Lôn piké sagai, Teungku. Neu, Teungku, i gob dum ho, ka trok dum ho, ka ijak dum ho, ka iteumé, Teungku. Lôn hana meurumpok sapeue, Teungku, neukalon, Teungku. Allah hana sayang keu lôn, Teungku. Hana kalon lôn beu. Neukalon. Pakon tapeusalah Allah sabe-sabe? Pakon han tabalek beumeunoe, Teungku? Ya Allah, lôn salah ngon droe lawét nyoe, ya Allah. Lôn hantom toe bak droe, ya Allah. Lôn hantom lôn ibadah, ya Allah. Lôn hantom lôn puasa, ya Allah. Lôn hantom lôn ibadah, ya Allah. Hantom lôn seumayang, ya Allah. Hantom lôn meuseudeukah, ya Allah. Tabalek keu droe teuh, bék gadoh tapeusalah Allah. Tanyoe tatanyong pakon hana toe ngon Allah Subhanahu Wa Taala. Maka ingat kepadaku, maka aku akan ingat kepadamu. Mi, limong boh sagai geuyue di Allah bak geutanyoe. Putra Teungku, mengucap dua kalimah syahadah rukun Islam. Nyang keudua sembahyang, nyang keulhée puasa, nyang keupeuet boh jakeuet, nyang keulimong ék haji apabila mampu. Abang-abang, limong boh sagai. Dan limong boh rukun Islam nyoe Teungku lakée meu'ah. Limong boh rukun Islam akan tulông tanyoe bak limong boh teumpat. Bék neupiké rukun Islam hana tulông tanyoe teuh. Neukalon, lôn ploh beu-beu nyoe. Rukun Islam nyang phon dua kalimah syahadah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, atau kalimah thayyibah la ilaha illallah. Pajan tulông tanyoe Teungku? Tulông tanyoe watée sakratul maut. Mak, awak kaya jeuet, awak tiga jeuet, ureuëng malém jeuet, ureuëng susah jeuet, ureuëng gasien jeuet, teutap watée maté, peureulée lam até gobnyan beugeukheun kalimah la ilaha illallah. Jadi kalon, dum soe jeuet Teungku. Bupati jeuet, rakyat jelata jeuet, gubernur jeuet, presiden jeuet, menteri jeuet, polisi jeuet, dumpu jeuet, teutap di gobnyan peureulée watée maté Teungku, la ilaha illallah. Bahkan janji Nabi, ureuëng nyang maté ngon kalimah la ilaha illallah geupastikan meurumpok syeuruga. Teungku, jalan keunoe. Kiban nyang gét maté nyan keunoe. Nyang gét maté geupeugah Teungku beuna sakét beu. Beuna sakét beu. Tanyoe bék langsong maté, beusakét meusigoe minggu sibuleuen. Pakon beusakét Teungku? Teunyata geupeugah sakét nyan gét Teungku. Watée tanyoe sakét Teungku, na peuet lhée boh peukara geutarék bak tanyoe, watée geupeupulang bak tanyoe, geupeupulang dua boh, tapi saboh hana lé geupeupulang. Dalam sab sakét sidroe manusia, geupeugah Nabi. Watée sakét sidroe manusia Teungku geutarék lhée boh. Nyang phon geutarék Teungku wajah-wajah nyang berseri geutarék phon. Neukalon watée ureuëng sakét Teungku. Watée sehat gagah. Su-su raya. Raya su. Watée ka sakét tu. Tajak tanyoe, tanyoe. Sakét, Pak. Sakét. Sakét tu. Demam. Demam. Nyang ka geutarék sehat di Allah. Nyang keudua, ureuëng sakét geutarék nyang keudua nafsu makan. Meunyoe teungoh sehat, dumpeue dah pajoh Teungku, dumpeue tam, ci ureuëng sakét Teungku. Pat tajok boh apa? Makai tanyoe watée tajak bak rumoh ureuëng sakét, watée tajak rumoh sakét, bék taba boh kayée geude, bék taba nyoe, taba jih, cara pajoh, nyang pajoh soe, nyang jaga. Nyang jaga sép seunang bak geuba boh apa, bereh. Bak diba boh dri, oh, boh dri. Di awak sakét pun ke, ka pinah ada boh dri, dah mati boh dri, ka pinah ada. Dai tanyoe lucu Teungku. Watée sakét aneuëk contoh Teungku, watée sakét dumpeue taba-taba, ji meusapeue tan ék lé Teungku. Bak sakét aneuëk. Neuk, pajoh martabak. Mi ék geuh. Ayah jak bloe kuah tuhée. Hana ék sapeue, kana geutarék nafsu makan. Hana lé nafsu makan. Nyang keudua, nyang keulhée, watée sakét putra nyang geutarék tu, geutarék dasar. Ureuëng watée sakét teutap bak babah Teungku, Allah. Allah. Seumayang tan. Allah. Allah. Teutap ureueng sakét Allah. Bak Allah, Allah nyan keuh geupeuamphon desya. Paléh jeuet seragam nyan, meutrô jeuet seragam nyan. Seumayang hantom, puasa hantom, keu teungku sabe-sabe beungéh. Asai ka sakét. Ah, nyang paih deungon sakét tatipak luwa lé. Lakée meu'ah. Hai, ureueng sakét geutarék lhée boh, tapi watée puléh geujok dua boh, geupeutinggai saboh. Peue nyang geujok balek tu? Geujok balek keuseuhatan wajah, keuseuhatan tuboh. Nyang bunoe, ha, watée ka puléh. Oke, oke, oke. Ah, puléh. Watée ka puléh, Teungku, nafsu makan bertambah, tapi desya nyang ka geutarék bunoe hana geujok bak sot. Maka tanyoe meunyoe peureulée keu maté beugét, beuna sakét. Nyang keudua, tanda-tanda ureueng maté. Dah keunoe. Idanoe mi, keunan sigoe-goe neupeungon-peungon ureueng karab maté. Nyan peuleuheuen, bék gob mantong udeb ban neupeugah maté. Cara peuintat ureueng, lôn peurunoe cara peuintat ureueng. Angén keunoe. Nyoe Kak Nah karab maté. Contoh nunggu, bék beungéh Kak Nah. Kak Nah bék beungéh, Kak Nah karab maté. Geuduek ureueng di sampéng nyang duek Kak Ni, Kak Lamah, Kak Ti. Gak peuintat Kak Nah, maka kalimat peuintat nyang paleng gét, La ilaha illallah. Tapi, iem. Bék peugah haba. Mak peugah, ureueng nyang karab meuninggai, ureueng nyang karab maté di sekitar ureueng nyan bék le ureueng peugah haba. Pakon? Mengganggu konsentrasi ureueng karab meuninggai. Meunyoe geudeungoe peue-peue laén, peulom iman kureueng, roh geuucap peue laén, hana geuucap kalimah la ilaha illallah. La ilaha illallah. Kasih. Bék tamah-tamah. Ladôm na ureueng tamah-tamah. La ilaha illallah. Neukheun, Kak. Neukheun, Kak. Neukheun. Kak Nah, kheun Kak Nah. Kheun. Yue kheun. I Kak Nah la ilaha illallah cit hantom geudeungoe. Neukheun, neukheun, na keuh nyang geukheun. Neukheun. Neukheun, Kak. Kalimat terakhir, neukheun, neukheun, neukheun. Peuleuheuen. Ka deungoe. Ureueng karab meuninggai, baca Yasin di sampéng beurayeuk. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Beurayeuk baca Yasin. Ban ka meuninggai ureueng, peubuet baca Yasin. Bék lé ureueng meuninggai, di sampéng ureueng meuninggai, Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Nyan biasa-biasa geubeudôh mak. Hai, ka meuninggai, ka peubuet dong. Kiban cit buet su. Ka. Kiban takalon ureueng ka meuninggai nyan, kok tateupeue ureueng meuninggai? Tanda-tanda ureueng ka abéh umu. Phon. Umu phon. Mat inoe. Ilmu kedokteran. Inoe bri mat. Meunyoe hana lé meumet, ka meuninggai. Tapi nyoe gohlom pasti. Nyang keudua, Geutanyoe meunyoe mantong udeb Teungku, watée talhôh takalon mata gob, mata gob nyan meucahaya. Mata ureueng mantong udeb teutap meucahaya Teungku mata nyan. Dan deuh bayangan tanyoe. Meunyoe ureueng ka meuninggai Teungku, mata-mata hana meucahaya lé. Keudua, gadôh cahaya mata. Ka abéh umu, cahaya mata geutarek di Allah. Nyang keulhèe, nyoe nyang cukup pasti Teungku. Kiban cara kalon ureueng meuninggai? Ngieng keunoe. Ureueng meuninggai geuéh meunoe ureueng sakét. Kiban tateupeue ka meuninggai? Cok jaroe, culok inoe. Meunyoe mantong lewat jaroe, gohlom meuninggai. Tapi meunyoe ka meutheun jaroe inoe, nyan ka meuninggai. Pakon? Kareuna geutanyoe Teungku, hinoe na saraf gli kheueh. Meunyoe taculok jaroe, plak, gli, meubeuet. Ha, meubeuet bacut. Tapi meunyoe tanyoe ka meuninggai, gli hana lé, watèe meuculok jaroe, ha, hana lewat lé. Nyan tanda-tanda. Ureueng bèk sampai geutanyoe Teungku tapeujéh gob gohlom ureueng gohlom meuninggai. Mak, geutanyoe meunyoe peureulèe meuninggai beugöt, beukayém takheun kalimah la ilaha illallah. Ci meunondum, meunondum, meunondum. Lôn ilèe. Alah. La ilaha illallah. Dari hati dong. Beuikhlas cit lé ureueng. Ha, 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 ha. Nyang menyakét lakoe, kau bunoe, kau kucri ni. La ilaha illallah. Mak-mak nyang ikeue rumoh. Laén ié. La ilaha illallah. Lagèe habéh bateri na nanggroe. Hai, kalimah la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah akan tulông tanyoe watèe sakratul maut. Ka, abang-abang, mak, ureueng meunyoe lam donya hantom geukheun kalimah la ilaha illallah, ureueng lam donya hantom geubeuzikir, ureueng lam donya hantom geubeuzikir keupada Allah. Meunyoe tapatéh, mak, meunyoe watèe keuneuk maté, adak ngon mic meulasah tacok tapeuduek bak punyueng tageukheun kalimah la ilaha illallah, teutap hana geukheun. Pakon? Karena bak gobnyan hana dasar kalimah la ilaha illallah. Tanyoe watèe maté teungku sesuai ngon udép. Maté sesuai ngon udép. Di gampông lôn teungku, di keucamatan lôn na sidroe camat, nan gobnyan Camat Murni nyoe. Camat Murni. Camat Panton Labu pernah, padum-padum boh keucamatan pernah. Neuteupat meuninggai geuh. Lakèe meu'ah. Meuninggai gobnyan, geuseumbahyang Jumat, watèe geuduek tahiyat akhé. Na hawa mak? Peue hawa, meuduek mantong. Nyan di ureueng agam na nyang hawa, lôn teungku beumeuninggai lam meuseujid teungku, sép hawa ku meuninggai lam meuseujid teungku. Meuseujid hantom trok. Meuninggai lam meuseujid. Meuninggai teungku watèe kuat cu lam meuseujid baroesa teungku. Ipoh di ureueng lam meuseujid meuninggai teungku.